Van Leeuwen, Minister Señora Alcalá Wallé y esposo, distinguido Ministernan, distinguido Prome Minister, distinguido miembronan di Parlamento, distinguido Presidente di Comision Premio Bully van Leeuwen, Señora Sambo Velder, demas distinguido miembronan di Comision, distinguido miembronan di Adviesraad y miembronan di Hurado di Premio Bully van Leeuwen 2017, distinguido miembronan di Organisacion di Sector di Enseñansa y Deporte y Fundacion Cas di Cultura, distinguido ganador di Premio Colada Brot di añanan anterior, distinguido ganador di Premio Colada Brot 2017, señor Mariano Luis Heide su yu muhé y nieto cu ta compañ'é, distinguido famia y invitadonan tur, bonochi. Ami mes ta Ninoska Vicento, mi ta un colaborador di Cas di Cultura, anto cu masha placer mi ke sirbi boso awenochi. Ora boso a yega tur hende a ricibi un programa na porta, permiti mi pasa cu boso den e programa. Nos ta cuminsa cu discurso di presidente di Comision Premio Bully van Leeuwen 2007 y tambe presentacion di e rapport di hurado señora Lisette Sambo Velder. Despues di esey presentacion musical ni encargo di Herschel Rosario, David Ronchi Matthew, Pernell Saturnino y Oswin Piquero. Despues discurso di Minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte, señora Marilyn Alcalá Wallé. Discurso di Minister President, señora, señor, despensa, señor Eugène Rhuggenaath, despues otro presentacion musical, entrega di premio Bully van Leeuwen 2017, oportunidad despues di esey pa prensa por saca potret, palabra di ganador di premio Bully van Leeuwen 2017 y despues nos ta clausura naturalmente cu chens cu por duna Pabien na e ganadó di Premio Bully van Leeuwen. Manera nos tur sa, awe nos tur a reuní aki pa selebrá e entrega di Premio Bully van Leeuwen 2017. Premio Bully van Leeuwen ta e premio máksimo ku gobièrnu di Kòrsou ta otorgá kada dos aña na un persona, grupo di persona òf organisashon pa presentashon intelektual ekselente riba tereno kultural, hurídiko, gobernashon, sosial òf di periodismo. Manera nos tur sa, awe nochi nos ta selebrá e área di periodismo. Premio Bully van Leeuwen ta konsistí di un obra di arte. Bosan ta mira e banda di mi aki. E tin tur e karakterístikanan señor Bully van Leeuwen. Huntu kuné tin un sertifikado tambe, tin un envelòp ku suma. Anto despues di esei señor Mariano Luis Heide ta haña tambe e jury rapport. Premio Bully van Leeuwen a wordo instituí na aña 2008 pa honra e persona Willem C.J. Bully van Leeuwen pa motibu di su currículo, literatura y carera intelectual excelente y impresionante. Shona, nos ta bay pasa pa awor mesora pa e prome orador djawe nochi. Anteori mi kier a yama dilanti señora Lisette Sambo Velder cu ta bay hiba su palabra como presidente di Comision Premio Bully van Leeuwen 2017. Nos ta ricibiele cu un fuerte aplauso. Cu protocol ya sirbi, mi kier a yama un feliz anochi na damas y caballeros presente na e ocasion grandi di awe nochi cu ta entrega di nos premio Bully van Leeuwen 2017, e aña aki dedica na periodismo. Mi ta kere nos MC no a nombra señora Zita Jesus Leito, mi kier a reconoce toch e presencia di nos minister di Trafico, Transporte y Planificacion Urbano, señora minister, señora minister Leito, Jesus Leito, Zita Jesus Leito. Shonnan, pa ami awe ta un gran honor pa mi ta akinan presente cerca bosnan y cu honor y cu hopi hopi orguyo. Ami i e komishon ku a keda instalá e aña akí pa nos Konseho di Minister a karga e responsabilidat pa duna pueblo di Kòrsou lokual ku e meresé ku ta e Premio Bully van Leeuwen 2017. Nos tur sa ku a base di kriterianan stipulá den e dekreto ministerial e komishon aki ta hiba su trabou. E kriterionan aki mi ke elaborá un ratu asina riba nan. E presentashon mester ta original i e mester ta brota di kreatividat. E presentashon mester por inspirá henter e komunidat di nos pueblo di Kòrsou. I tambe e mester amplia bista di nos pueblo pa asina ei engrandesé i fortifiká sabiduria. Lokual ku e komishon di e aña aki a hasi ta ku banda di lokual ku nos ta pone den e dekreto ministerial komo e kriterionan básiko pa duna e premio aki, nos a elaborá riba algun punto mas di salida. Boso por a tende hopi diskushon riba e parti di e Kódigo di Bordeaux. Pero einan mi ke para ketu i bisa nos a usa esaki komo un guia i un punto di salida. Manera nos sa, na 54 e kódigo aki a keda ratifiká pa e Federashon Internashonal di Periodismo. Pero na Kòrsou ainda nos no tin un maneho o un lei ku ta duna e kódigo aki e forsa nesesario pa nos por laga esaki tambe konta komo kriterio bálido ora ta trata di periodismo. P'esei, pa e motibu ei, e komishon a haña ta na su lugá pa elaborá riba algun punto. I mi ke pasa den e puntonan aki ku bosnan. Nos a diskutí riba e manera ku e periodista ta duna kontenido na su labor periodístiko, kreando un produkto ku un kontenido ku ta impaktá nos komunidat den forma positivo i refreskante. E forma ku e periodista ta apliká konosementu i vishon di un forma ku ta informá i konsientisá nos komunidat. Nos a elaborá riba e forma ku e periodista ta desplegá e trabou periodístiko den un forma konsistente i durante di un periodo di minimalmente 15 aña. E forma ku e ta kubri su trabou, ku su trabou riba áreanan sosial, ekonómiko, kultural, di maneho i hurídiko, inkluso e área di periodismo o komunikashon mes. I nos a wak tambe si e periodista ta empleá un kombinashon di estilo ku ta risibí ku ta sirbi komo vehíkulo pa e por kumpli ku su tarea di informá e públiko diverso di Kòrsou. Pasobra manera nos tur sa, awe ta nos dia di outonomia dekretá pa nos gobièrnu aktual i nos a reflekshoná i selebrá nos union den diversidat. Pues nos tur sa ku nos pueblo ta asina diverso, pues e periodista aki mester por sirbi e pueblo aki den su totalidat pa e por impaktá esaki i krese i rende e konosementu di e pueblo. Nos a wak tambe si e periodista a proba ku e ta kapas di analisá proseso di komunidat i presentá nan na un manera ophetivo i asina ofresé e públiko e posibilidat pa evaluá e resultado di maneho o gubernamental. Nos a wak tambe si el a demostrá un forma di operá transparente den e ehekushon di su profeshon. I tambe nos ta bisa, last but not least, nos a wak si el a demostrá ku e ta respetá e bèrdat den ehekushon di su tarea i respetá e derecho di e públiko pa sa e bèrdat, limitando su mes na duna su opinion. Tur e miembronan di komishon a haña e tarea di e presidente pa presentá nan kandidatonan i den un diálogo i asta na dado dado momento un debate intenso nos a yega na un desishon. I e desishon di e aña aki nos tur sabi e pero mi ta menshoná su nòmber ainda. Nos ta ban pasa e review di e añanan di e premio Bully van Leeuwen. Nos a konosé na 2009 e famia Koumans riba e parti di literario. Nos a konosé nos Rosemarie Allen ku a kubri e parti di siensia i kultura. I despues nos a konosé e parti di músika ku ta tabata na enkargo di nos Tania Kross, nos meneer Dasset i tambe e fenomenal Randall Corsen. Despues, señora Angela Roo tabatin e privilegio di a risibí e prestigioso premio aki pa su dokumentario basá riba siensia tambe i kultura i tambe el a kubri un parti sosial ku ta rasa. E dokumentario aki yama Sombra di Koló. Nos tur ta kòrd'el e? Pues, e aña aki, si bosan tur a nota bon, m'a menshoná kuater bia ku nos Gobièrnu di Kòrsou a entregá e prestigioso premio aki. Pues esaki ta un mañen, e di sinku, i nos Gobièrnu a tuma e desishon ku e aña aki periodismo meresé e atenshon nesesario. I ku esaki e e komishon a presentá e horei basá riba e vota unánime, pasobra nos tur na final a yega na un akuerdo ku nos ta presentá na Gobièrnu di Kòrsou pa e aña 2017, señor Mariano Luis Heyden. Un fuerte aplouso. Mi ke pidi Mariano lanta para pa bo risibí bo aplouso. Señor Mariano Luis Heyden, periodista ya pa 38 aña sirbiendo su pueblo, kumpliendo ku e kriterianan ku m'a elaborá riba dje, i nos ta orguyoso di un yu di Kòrsou ku ta sirbi komo modelo pa asina e inspirá periodismo pasobra ta bal la pena pa modelonan modelá kon kosnan mester bai i tambe pa nos sigui desaroyá e área di periodismo tambe banda di e tur e otro áreanan. Mariano, masha masha pabien di parti nos komishon. Mi kere yama dilanti nos komishon ya asina i tur hende por tuma nota di ken ta esnan ku a hasi e eskoho e eskoho grandi aki. Mi ke yama dilanti señor Dimitri Kloos ku ta representá e área kultural. Un fuerte aplauso p'e. Mi ke yama dilanti señora Marfa Brown, ku ta representá e área di maneho. I riba e parti sosial nos tin Maximo Martina. Señor Maximo Martina, pasa dilanti. I riba e parti di komunikashon i periodismo nos tin nos señor Ernesto Tico Vos. Un fuerte aplauso pa tur e miembronan di komishon Willem C.J. Bully van Leeuwen 2017. Señornan, ta nan falta. Un fuerte aplauso pa nan. Mi tambe ta parti di esaki si. Ok. Mi kier a invita Nifa mesora, señora Nifa Ansano, pa asina e pasa pa lesa e raport, e consideracionnan di e jury. Ok. E konsiderashonnan di ku e di e komishon pa otorgá na señor Mariano Luis Heiden Premio Bully van Leeuwen 2017 ta lo siguiente. Señor Mariano Luis Heiden, nasé na Aruba 25 di ougùstùs 1954, a laborá 38 aña komo periodista pa e komunidat di Kòrsou. Roke loke ta resaltá ta su abilidat pa analisá notisia. Señor Mariano Luisheiden ta un periodista ku konosementu amplio i ku por hiba un entrevista di diferente tema i tambe suministrá informashon di un forma kreativo. E por dominá tur tipo di notisia dor di su diversidat. Loke ta importante ta ku e ta analisá rapòrtnan i verediktonan di korte di un forma ku ta hasi e informashon komprendibel pa un i tur. Señor Mariano Luis Heiden komo periodista a aportá na duna rekonosementu na Kòrsou den Antia Hulandes i den Reino i tambe den region di Karibe. Pa medio di su relatonan di rondetafelconferentie i konsehonan di struktura estatal, konsehonan polítiko i pa medio di entrevistanan ku polítikonan internashonal di entre otro Jamaica, Trinidad, Puerto Rico, Cuba i Venezuela. Señor Mariano Luis Heiden ta usa e kuater idiomanan, papiamentu, hulandes, spañó i ingles, pa ehersé su trabou. Hasiendo uso di e diferente idiomanan aki, el a sa di hasi notisia aksesibel pa e komunidat di Kòrsou i tambe pa e personanan den Reino. Radio, korant i televishon ta e medionan ku el a usa pa hasi su trabou periodístiko. Perspectiva, e programa radial ku el a presentá atraves di 25 aña, ku ta muestra di su konsistensia den e trabou periodístiko. Den e programa aki el a sobresalí pa su forma empátiko di hasi entrevista, puntra i sigui puntra, kuestionando pa por krea un bista balansá i kompleto, dunando espasio pa inklushon i diversidat. Tur esakinan ta formanan pa duna realse i kontenido na e Kódigo di Bordeaux, prinsipalmente artíkulo 9. Algun entrevista ku a marka su karera den Reino ta entrevistanan ku Claude Wathey, Betico Croes, Henny Eman, Don Martina, Maria Liberia Peters, Wilson Godet, Alice Juliana, Pader Brenneker, Jan Di Paula, Frank Martinus Arion, Bully van Leeuwen, Layo Capriles, e gobernadornan René Römer, Jaime Saleh, Frits Goedsgedrag i diferente otro personanan di gran balor riba tereno sosial, kultural i ekonómiko residensiá na Kòrsou i den Reino. Primordialmente ora ta trata di muchanan, skol, deporte, kultura, señor Mariano Luis Heiden ta purba di trese notisianan positivo. E tin e abilidat di reformulá un notisia ku den un otro medio a keda presentá negativamente di un forma ku ta neutralisá esaki i te asta lag'é parse positivo. Tambe e sa di presentá notisianan riba plano internashonal kreando un relashon ku nos komunidat pa asina e komunidat lokal por relatá ku e situashon mundial. For di 2001 el a asumí e funshon komo hefe di redakshon di e korant La Prensa. Remarkabel ta, den e posishon aki e ta keda kategorisá komo un periodista ku semper tin un notisia positivo riba portada. Pa e rasonnan aki, e komishon i alabes hurado ta konsiderá señor Mariano Luis Heiden komo un inspirashon i ehèmpel pa periodismo na Kòrsou den su totalidat. I basá riba e argumentashonnan aki, a postulá señor Mariano Luis Heiden pa risibí e premio Willem C.J. Bully van Leeuwen 2017. Danki na Lisette i naturalmente danki na Ninfa tambe. Nos ta bai haña awor aki un intervenshon musikal di e nan ta yama nan mes Herschel and Friends. Anto bosan ta mira mi tras para señor Herschel Rosario ku ta dirigí e banda chikit aki huntu ku David Ronchu Mechu, Pernell Saturnino i tambe Oswin Piquero. Nan ta bai toka awor aki tres piesa pa nos. Nos ta bai haña promé un wals titulá Atardi, despues un dansa titulá Elení i despues Padu del Caribe. Mi ta invitá nan pa nan por toka nan piesanan. Mi no e chèns di bisa bosnan pa duna Herschel and Friends un fuerte aplouso pasobra nan meresé. Mi no por keda sin menshoná ku esaki manera nan a bisa kaba ta di e sinku bia ku ta entregá e premio aki, Premio Bully van Leeuwen. Anto ta promé bia ku nos ta mira tantu mandatario, minister i tambe parlamentario akinan presente. Mayoria bia nos tin e dos ministernan ku ta bai hiba palabra i entregá premio. Bo ta haña kisas un òf dos minister mas por kompañá. Awe nos tin un delegashon basta grandi. Un fuerte aplauso pa Gabinete Rhuggenaath ku e ministernan ku e parlamentarionan. Danki pa boso presensia. A yega momento ku mi ke yama riba tarima señora Merlin Alcalá-Wallé ku ta bai hiba palabra awe nochi. Mi ta kere manda un saludo speshal pa nos nominado di awenochi, ku ta señor Mariano Luis Heiden. Bon bini abo i bo famia. Anto mi ta kere a kontinuá mesora. Awenochi mi ta para un ratu ketu riba ròl di medionan di komunikashon riba edukashon i formashon di un komunidat. Normalmente mi no sa lesa for di papel, pasobra mi ta papia for di kurason. E lokual ku mi tin riba papel awenochi, sinembargo, tambe ta di kurason. Pero mi no tabata kier a lubidá ni un palabra. P'esei m'a skohe pa mi skibié, anto pa mi dialogá. Eigenlijk, Mi por bisa dialogá, pasobra no ta dialogá. Mi a kustumá ku e palabra dialogá. Pero pa mi, kòmbersá un ratu ku bo sa. Manera ya a wòrdu bisá, e premio Bully van Leeuwen ta un un premio ku ta wòrdu otorgá riba diferente tereno. Riba tereno kultural, hurídiko, konstitushonal, gobernamental, soshal i o den periodismo, dus periodístiko. Mi tin ku bisa si nos tur ban bèk i wak nos ta mira ku tur e kuater okashonnan ku a otorgá e premio esaki a keda otorgá riba tereno kultural. Kisas el a duna un impreshon ku ta un premio riba tereno kultural so e ta, esei no ta e kaso. Nos ta mira ku dos bia el a bai pa antropologia, Un bia literario historico y e otro bia pa opera. E di sinku ocasion aki ta bay otorga e premio manera ya a wordo bisa y a scoge pa periodismo. Y nos ta contento cu a scoge pa periodismo. Dicon? Pasobra periodismo responsabel ta importante pa funshonamentu di un komunidat. I nos ta un pais den desaroyo. Nos tin shete aña ku nos haña nos outonomia. Awe, hustamente awe, nos ta selebrá nos dia di outonomia. I nos sa ku tin hopi kos ku tiki tiki tin ku bai kambia. Manera por ehèmpel, ahinda hopi hende ta bisa, Felis Dia di Pais Kòrsou. Nò, el a bira Felis Dia di Outonomia, pasobra ta esei ta e kargo ku e dia tin. Mi tin ku bisa, manera m'a bisa kaba anteriormente, e eskoho pa periodismo no por a bini na un mihó momento. Pasobra gobièrnu tin un ròl di eduká i forma, pero gobièrnu so no por hasié. Gobièrnu mester di hopi otro pilarnan pa por realisá esaki. I periodismo ta wòrdu katalogá komo e di sinku poder. Ke men di periodismo ta poderoso, medionan ta poderoso, sea nos ke rekonosé òf nò. Laga nos ban wak. Despues di e trias politica di Montesquieu, ku ta papia di poder legislativo, ehekutivo, esta nos ministernan, i esun hudisial, trapinan 21 trapinan, bo ta mira ku e aparato públiko ta wòrdu mirá komo e di kuater poder den un pais. Di manera m'a bisa, medionan di komunikashon, periodismo, ta e di sinku ròl determinante. Nan tin un poder. Anto nos ta nota ku mas i mas nan tin un ròl importante tambe ta hunga den toma di desishon di hopi pais demokrátiko. Ademas, tantu gobièrnu komo parlamento ta dependé di medionan pa komuniká ku komunidat. Komo kanal di komunikashon, medionan di komunikashon tin un funshon poderoso, sumamente poderoso, di traspaso di informashon. Na Kòrsou nos tin bastante medionan di komunikashon den diferente forma i tamaño i unu mas profeshonal ke otro. Tambe tin masha hopi periodista aki na Kòrsou. Periodistanan ku ta interpretá, analisá i kontrolá eksaktamente tur akshon di gobièrnu i di parlamento ku riba su mes ta un bon desaroyo. Sin embargo, e no tin mag di bira abusu i desrèspèt pa bo parlamentario i bo gobièrnu, pasobra bo tin poder. Ademas, no ta tur biaha ora ku tin un informashon òf ku gobièrnu tin un informashon òf informashon ta konosí, ta e momento apropiá pa sali den publisidat ku tal informashon. Tin biaha mester bolbe verifiká un informashon òf otro biaha pa motibu stratégiko bo no por divulgá sierto informashon di forma prematuro. Ta un realidat ku periodismo i medionan di komunikashon mester konsiderá den nan trabou diario. Un medio ku konsientemente ta skohe pa mal informá un komunidat sin buska e bèrdat òf un medio ku konsientemente ta skohe pa lastimá, ofendé òf desnudá un persona o un instituto òf un figura públiko, ta un medio ku mester ta na altura ku konsientemente e ta skohe pa mal eduká i mal informá un komunidat ku finnan no noble. Teniendo na konsiderashon lokual mi a kaba di menshoná, ta importante pa ami suprayá ku aki na Kòrsou te kaminda ku ami ta na altura no tin un protokòl firmá entre ningun partido riba tereno di periodismo. I sigur no kon ta praktiká periodismo responsabel. Riba tereno internashonal ya kaba Lisette Sambo-Velder a elaborá riba e Kódigo di Bordeaux, anto ku ta un guia pa periodistanan kaminda ta spera di kada periodista ku nan ta mantené nan di un òf otro forma na dje. Pasobra e ta algu internashonal, un guia internashonal. E liña grandi di e kódigo aki ta simpel, rèspèt, integridat i bèrdat di e notisia sin deskriminashon. Nos ta na kaminda na Kòrsou. Nos no a yega ainda. Sin embargo, gobièrnu ta mira potenshal den diferente periodista i trese e notisia di tal forma serka e komunidat ku e ta den márgen di aseptashon. Nos no por skohe, nos sa ku tin hopi periodista bon, pero nos no por skohe tur pareu. Ta p'esei tin un premio, pa bo skohe unu i dun'é e premio den sierto kategoria kaminda bo ta mustra ku bo tin atenshon pa e ramo ei tambe. E biaha aki a toka honor na señor Mariano Luis Heiden ku tin 38 aña den periodismo i mi tin ku bisa ku gobièrnu ta sumamente orguyoso di e trabou ku e komishon di e sinku personanan ku bosan tur ya a sera konosí kuné a hasi. I gobièrnu ta bai otorgá e premio aki na Mariano Luis Heyden meresidamente. Mariano, bo a kumpli ku tur e tres kriterionan pa bini na remarke pa e premio kotisá di Buli van Leeuwen. Bo a kumpli ku originalidat i kreatividat. Bo ta un ehèmpel i ta inspirashon pa komunidat. I na di tres, bo kontribushon den periodismo ta amplia horizonte di nos komunidat i surpasá nivel di nos isla. E premio aki no ta unu sin mas. E ta un rekonosimentu di un tremendo tamaño. E ta pone alabes preshon grandi riba bo, Mariano. Tur wowo ta riba bo. Mariano Luis Heyden. E gran momento ta yegando. Mi kier a felicita tanto abo, bo famia, tur esnan den periodismo cu ta carga cu bo, pasobra manera mi a bisa, nos tin cu reconoce trabounan bon. Bo tampoco no ta perfecto, pero bo ta bon. Periodismo responsabel ta mitar di edukashon di un komunidat. E otro parti gobièrnu ta atendé. Felis anochi shonan. Danki Minister Alcalá-Wallé. Un persona ku a yega aworati ku mi tin ku rekonosé presensia di dje ta vertegenwoordiger van Nederland te Willemstad, señor Van der van den Wulp. Mi ta rekonosé su presensia. A yega momento pa mi yama dilanti Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath pa e tambe por hiba su palabra. Dami caballeronan bon nochi. Un bamias pabien cu e dia cu nos ta celebra nacimento di Pais Corsou Autonomo di Reino. Gerard, blij dat je er bent op onze viering van onze autonomie binnen het Koninkrijk. Mariano, famia i sigur koleganan di e mundu di periodismo i medionan di komunikashon ku a bin sostené, masha masha bon bini. Su nòmber ta Mariano. Nos a tende hopi bia awenochi kaba Mariano Luis Heyden, pero ami a konosé komo Mariano for di momentu ku mi tata, defuntu Henk Rhuggenaath, ku ta konosí sigur pa e emisora ku Mariano ta traha p'e, ora e ta bisa mi skucha Mariano. I dikon mi ta bisa su nòmber ta Mariano? Pasobra manera korektamente ya a trese dilanti e ta para pa algu. E ta para pa un standaard, e ta para pa un profesionalismo, e ta para tambe pa un manera di yena bo vocacion, di haci bo trabou di tur dia. Ke men e ta para pa mucho mas ku esei i nos por bisa ku Mariano ta un brand, manera nan ta bisa popularmente awoki, ta un marca. Manera mi a bisa, mi a wòrdu intrusí na Mariano dor di mi tata, i lokual nos por bisa ta ku e manera ku aña den aña afó Mariano a bin ta hasi su trabou, en bèrdat ta un standaard ku el a pone pa hopi ku a sigui den e profeshon ei. E ta un standaard pa nos tambe ku ta polítiko, por ehèmpel, segun mi i ami tambe komo polítiko hóben, si mi no ta erá, promé kombersashon ku nos ta tin tabata enkuanto e konseshon ku CPA, foi aña 2003. Kaminda mi ta sa ku mi mester prepará mi mes bon, pasobra tabata un kombersashon riba kontenido. I tambe komo polítiko hóben mi ta sa ku si mi wòrdu invitá pa Mariano ke men di mi ta konta sigur. P'esei awenochi ta un anochi hopi spesial i korektamente. manera a wòrdu tresé dilanti i hopi elokuentemente pa mi kolega Marilyn Alcalá-Wallé. Un aplauso p'e. Un aplauso pa e diskurso riku na kontenido ku ta splika tambe dikon e importansha di e premio aki, e rekonosementu aki, awor aki den nos historia. I sigur awe ku nos ta selebrando nos outonomia. Pasobra outonomia, manera nos a bisa awe, no ta solamente e status ku Kòrsou a haña komo pais. E ta para pa standaard, e ta para pa norma i balor. E ta para pa kiko nos ta balorá komo komunidat i unda nos ta bai. Manera a bisa, Mariano den su trabou semper a keda inová, semper a keda hisa e standaard i tambe amplia e scope di su trabou. I netamente na e momentonan aki mi tin ku bisa ku e último dianan aki a kousa mi doló, pasobra klaro nada no por tuma lugá na Kòrsou sin diskushon i krítika naturalmente ta bon biní, pasobra esei ta tene nos skèrpi, pero a hasi mi doló tòg pa mira e manera ku a hiba e krítika aki. I sigur sigur mi tin ku bisa ku riba un dia di awe lo mas spera mihó di mi pais Kòrsou. Lo mas spera ku a rekonosé en bèrdat e echo ku awor aki den e époka aki ta rekonosé e balor i importansha di e trabou di un periodista. Sigur esun ku ta hasié profeshonal, esun ku ta hasié pa informá, esun ku ta hasié pa kousa debate sano den pais i esun ku ta hasié pa eduká. Pasobra mi yu muhé tambe, meskos ku mi tata a hasi, mi tambe ta bis'é, Skucha Mariano. T'esei ta lokual Mariano ta para p'e. Lo mas spera ku komunidat i sigur koleganan tambe lo a rekonosé e importansha ku a dediká e aña aki di e premio prestigioso Bully van Leeuwen na e trabou di periodista. Sigur awor aki ku último lunanan manera nos a mira henter komunidat ta wòrdu konfundí i ta krea tenshon innesesario dor di fake news, sensashon, kisas djis pa kana gana plaka. Periodismo ta muchu mas ke esei. Periodismo no ta pa gloria, no ta pa sèn, ta pa e ròl ku e periodista ta hunga den sosiedat, den kambionan den tempu. Tur periodista ku ta hasi esaki di kurason, bèrdat ta soña ku un dia e por tene tur e entrevistanan manera nos a tende hoy Mariano a tende den su karera. I pues mi a spera ku esei tabata un selebrashon. Lo mi a spera tambe, i mi ta sigui spera, ku aweró ora Mariano risibí su premio, su rekonosementu, lo e no ta pa Mariano so, Pero loke ta pa loke Mariano ta para p'e i ku su koleganan lo mira ku e ta un premio pa nan tambe. Mariano, na nòmber di gobièrnu i komunidat di Kòrsou, na promé lugá ounke e ta oriundo di hermana isla Aruba, mi ta kere nos tur ta rekonosé awenochi ku e ta un bon yu Kòrsou i pues na nòmber di Kòrsou, masha, masha pabien, sigui ku e bon trabou. Danki pa bo palabra, señor Ruggenaath. Nos a yega momento pa otro intervencion musical di Herschel and Friends. Anto awor aki nan ta bay toca pa nos Juliana, cu ta un wals, y tambe un dansa titula Dushi No. E anochi aki tin un propósito. Anto e propósito ta pa señor Mariano Luis Heyden risibí su premio. Esei ta nifiká ku Mariano tin ku subi tarima den momentonan aki. Mi kier a invit'é dilanti pa Mariano subi tarima pa nos kuminsá ku e akto di entrega di Premio Bully van Leeuwen 2000. A yega di tende tambe pa entrega Premio Bully van Leeuwen Señor Mariano Luis Heide, ganadó di Premio Bully van Leeuwen 2017. Meneer bosnan bira bin sin nada. Producto di e bon trabou di un Orlando Cuales, Mem Vornes, Ernest Willems, Edsel Evers y otronan cu tur a siña mi papia. Ta splica un hende cu poco dia ei mi ta ta un mucha cu ta di miedo di crusa caya, pero awendia ta un hende cu ta papia dilanti miles di hende. Y si mi por sobrepasa e parti ei, anto cada un di bosnan tambe por sobrepas'é. Um, na mi uh, bai un anekdota promé, un anekdota, ku mi nomber kai hopi awe, yama Mariano, i semper m'a keda un poko strañá ku nunka mi ta tin un apodo. Ya Mariano, na mi kas mi mama bisa Mariano, ya bo sa. I algun hende a purba, algun hende ta yama mi Lorito pasobra mi ta skibi un kolumna ku ta ta bastante popular den pasado. Un kuñá di mi ta yama mi Rey Chano. Victoria ta yama mi Padu, di Padushi. Awor, si bo no yama mi Mariano den un multitut, probablemente lo mi bira wak. Pero a pasami un kos masha pret mes djabièrnè, ku ora mi tabata kana den un multitut, un hende grita mi, Bully! Mi a bira wak. Mi di ku no stòp ku e wega ei, pasobra na mi edat mi no ke bal na mi yama mi bully. Ku otro palabra, Ban bira wak pa e Bully. Por cierto esaki ta e premio Bully van Leeuwen, e moderador a bisa na cuminsamiento cu ta premio Colá de Brot ban gana. Pero un ta nada, pasobra e por bin ainda, e por bin, nan a bisa bo dicon, nan a bisa bo dicon, e por bin pa un motibo masha masha grandi mes. E miles di entrevistanan ku mi tin ku hende tur gremio di komunidat, si mi saka shen di e entrevistanan den un buki, probablemente lo mi haya premio Colada de Brot. Pasobra den nan tin nos luminarionan, hendenan mas grandi, bo sa nan a menshoná diferente, nan a menshoná Antoine Maduro. Ken a entrevistá Antoine Maduro? Ken a entrevistá Antoine Maduro? Ki den? Den prensa? Awor i nan a toka mi piesa favorito, Juliana. Ami ta un dje poko nan ke entrevistá Julian Coco. Hunto ku Madalena Kuhn riba un merdia nan a bini na estudio i Julian Coco naturalmente ku su boka tòg bastante sushi en por a papia yen e por a laga di papia yen di disparate den e merdia ei. Pobre Madalena Kuhn. Mi ta bai ripití ke el a bisa di Madalena. I asina tin hopi ku m'a entrevistá ku bon wardá. Ironia di bida ta, dos kos mi ker a menshoná riba e entrevista, ku probablemente ami ta e úniko periodista ku lokal na radio ku a entrevistá Bully van Leeuwen. El a hasi hopi ferfelu, el a sapateá. El a bisa no na diferente okashon, pero finalmente riba un dia di ku mi, mi ta risibí bo na bo na mi kas. Ma ku e tempu ei e famoso Marantznan ku nos ta tin, e nan ku ta traha na ZADC, mi Marantz, mi microfoon, kasi Bully van Leeuwen, yega nuebe ora di mainta pa sali dos ora di atardi. Pasobra e tin asina tantu kos di bisa, no den entrevista, pero aparte di entrevista. I na mi bisa bo, si un hende manera Bully aseptá pa ami hasi un entrevista kuné, ta un kos hopi grandi. Pasobra e ta papia ku niun hende kasi. De bes en kuando ta ten algun periodista di Hulanda ta yam'é, pasobra e ta konosí komo eskritor, ta yam'é na telefòn, pero su famianan te awe no por kabi komprondé kon Bully a laga mi entrevist'é. I nos tin e sinta ei, un di e dianan aki nos ta bai pas'é. Asina tin miles di sinta i ta bon mi bisa téknikamente tambe ku hopi di nan ta grabá riba kasèt. I si bo tende kon e kasètnan ta zona den 2017, biba kasèt player! Biba Marantz! E kalidat ta espléndido, kristalino te ainda. Esei pa loke ta ta Bully. Bosnan, mi kier a mi kier a papia hopi pasobra mi tin e premio kaba. Ma mi ta bisa de buit is binnen. Pero no, los van esei tin algun hende ku mi kier a tòg gradisí awe nochi. Un di nan ta mi kasá ku no por ta ei awe. Ta duele. Pasobra ta djarason siman pasá nos a hasa di premio i e ta na otro banda di mundu pa un proyekto pa su mes desaroyo. Kompañero di mas ku 40 aña. I e ta manda kumindamentu pa bosnan, mi hòmber Mariano. Bosnan konosé probablemente mas bou di e nòmber Pitosh. Na Australia, e ta awor aki nan katedrátiko. Ma kabi sali for di dje, e ta okey. Fin di aña probablemente lo ta na Kòrsou i ora esnan ku ta interesá por ta den kontakto kuné komo e katedrátiko mas hóben di henter Australia. 33 aña. Mi yu e ta kinan, dòkter, e tin warda, ke mester bosnan mira e kore bai, ta pasobra el a spanta di bosnan, pero e ta on duty, ke men ta kontento ke por a tòg bin un ratu bin awenochi. Yama Justine, nos yam'é Tinchi. Tres hende mas ku mi kier a menshoná spesífikamente awe ta Orlando Cuales. Sa si Orlando ta ei? Dia a kaba studia, Orlando a hinká mi den e famoso team e tempe di Curom 850. E team famoso di periodista, mi ke sa ku nos ta mas ku ocho bai dies, ku no ta laga niun piedra henter na Kòrsou, nos ta pasa wak bou di tur. I hopi a tabata na kareda e tempe pa e trabou inovador ku nos a hasi den periodismo. Mi ta kontento di ta parti di e team ei e tempu ei. Ta tin otro hende mas ku mi kier a gradisí awe nochi ku ta Romulo Eruskin, ku mi a mira un ratu. Un hende ku tambe na mi hopi oportunidat. Un hende ku su porta semper tabata habrí pa mi. I mi a bisa es, Romulo, sòru pa bo t'ei, pasobra mi ta bai duna bo un homenahe públiko. Romulo no ta gusta nada di tarima. E mi no ta bai ni yam'é dilanti, pero mi ta ke pesa ku mi ta apresiá semper loke el a nifiká pa mi den momentunan bon i momentunan ménos bon. Un di tres hende ku mi no ta bai menshoná su nòmber, e no ta aki pa motibunan fuera di su kòntròl, pero mi sa ku e ta skuchando, mi no ta bai menshoná ta ken e ta tampoko, pero mi ke pesa ku semper mi ta agradesido na loke el a nifiká pa mi. I last but not least mi kier a gradisí e representantenan di akshonista di La Prensa, señora Margie ku ta akinan. Danki tambe pa kompañá mi awe nochi. E premio mes, a bisa hopi kaba tokante di e premio, e kondishonnan, e kriterionan. Mi kier a bisa ku. E premio aki realmente mi ta dedik'é na prensa kompleto di Kòrsou i ta un premio ku mi ke dediká na prensa balansá i prensa responsabel. Prensa ku ta gloria su kurpa tur dia bai trabou pa informá nos komunidat debidamente. Promé ki no ta dediká na esnan ku ta gloria nan kurpa i promé kos ku nan ta pensa ta ban wak ken nos ta bai hasi su bida zür awe. I mi ta kere ku mi tin no di menshoná niun hende spesífikamente, bosnan ta un oudiensia madurá ku sa e diferensha. Mi ta kere nos tin nesesidat di dos kos na Kòrsou, un poko iróniko ku e Kódigo di Burdeau ku e Asosiashon di Periodistanan Internashonal ta afiliá n'e, tin mesun edat ku ami, aña 54. Poko iróniko. Mi ta di e grupo ku ta kere ku mester bin kambio den dje si, pero esei ta un diskushon ku ta bai tuma lugar na nivel akadémiko. Un kódigo di mas ku 60 aña pasá no por perdurá mas den nos mundu di 2017. Mester tin kambio, hopi di e konseptonan ta kambiando. Tin un otro aspekto mas, mi ta kere ku nos mester bin tambe, ma mira ku gobièrnu ke bai hasi algu riba esei, un tipo di wak kon ta atendé ku sektor di prensa, punto hopi delikado. Mi mes a forma parti di diferente komishon ku den pasado a trata di bin ku konsehonan di supervishon, diferente fórmula, kódigonan. E ta algu difísil. Ta kere ku kisas un di dianan aki mi ta papia riba dje, ku un aserkamentu por ta e manera ku nan ta hasié na Hulanda, ku bo tin por ehèmpel un Raad voor de Journalistiek, kaminda e siudadano por presentá su kehonan i e Raad voor Journalistiek ta duna opinion si un siudadano, un organisashon, un grupo ta sintié ofendé si òf nò. Hopi biaha no tin sankshon mará n'e, pero si bo ta traha den prensa, bo no ke pa bo nòmber bini den publisidat negativo di un Raad voor Journalistiek ku ta independiente. Ke men ta hendenan ku ta no ta hendenan ku ta enbolbí den prensa. Bon, mi tin ku pens'é, so djis ke mi tin perspektiva atrobe na zèt, ta djis aki. Mester lanta bai pa sigui traha. Mas sin ta konta awor ku e próksimo hende ku a gana un premio di periodismo, si m'a traha 38 aña pa hasié, ke men e próksimo premio di periodismo lo ta banda di binti kuarenta nei. Tur e periodistanan hóben a wish you luck. Hopi di nan no ta keda den e trabou, pa diferente motibu. M'a keda pasobra un di e kosnan ku m'a bisa semper ta mi ke hasi mi hòbi, loke mi ta gusta di bida, hasié mi trabou. I mi ta bai traha tur santu dia ku e mesun plaser. Hasi mi hòbi, mi trabou i tur dia mi ta bai traha ku plaser. Dia mas difísil ku otro, dianan kontentu, pero ke ta bai ku satisfakshon. Mi kier agradesí bosnan pa e skucha mi. Danki pa pasa. Spread the news around. Como gana e premio, pa esnan cu no sa ainda. Y spread the news around ta riba e criterionan cu a usa di con mi ta para aki. Pasobra ta bira dificil hopi bia pa mi mes bay splica. E ta keda manera un cos cu bo ke gaba bo mes, pero bosnan tin tur tin responsabilidad pa bisa tende aki nos a scucha anochi aki, nos a scucha criterionan pa tal y tal motibo e persona a gana e premio. Danki pa bosnan presencia, no bay keda cu nos, pasobra nos tin hopi cos di papia pasobra tin bia off the record ta mas interesante cu para riba un stage. Kende si bo sa un par di kos den banda laga mi sa pasobra of si bo tin un par di kos bisa mi di news ku bo por bisa mi awor aki bisa mi den banda. Danki bo nochi. Si nos lema ta ta semper periodismo responsabel den akshon. Mariano no bai laga nos ainda? No. Pasobra mi kier a yama ariba un ratu e komishon ku a hasi e trabou pa nos por a inmortalisá e entrega ku Mariano huntu ku e komishon, ke mi ke yama ariba e komishon ku a hasi e trabou, anto presidente. Señora Lisette Welder Sambo ku ta dirigí e komishon aki. Prensa ta haña oportunidat pa por saka potrèt tambe di Mariano huntu ku e komishon. Ku mi entregá e busto aki na Mariano, mi tabata kier a invitá nos Minister President tambe pa e bin para un rato huntu ku mi. Mi kier a invitá tambe Minister Steven Martina i tambe Minister Armin Konket ku tambe ta presente. Mi no sa si tin mas minister presente. Zita Jesus Leito tambe? Si, si, Zita tambe? Anto, mi ta kier a puntra e parlamentarionan ku ta presente tambe pa nan bin para patras di e ministernan. Nos ta rekonosé boso presensia, pero nos ta rekonosé tambe. Ku na tur e diferente entreganan di Premio Bully van Leeuwen, hamas i nunka mi a tende un aplauso ku a dura dje largu aki. Esaki ta nifiká ku e ta un kuminda pa Mariano. E ta un konfirmashon ku gobièrnu i e komishon a hasi un bon eskoho i nos ta sumamente orguyoso di dje. Awor nos bai entregá. No bai, no bai. No bai, Sara. Sí. Aki banda. Mariana, aki nan. Mi a haña e petishon pa e yu muhé di Mariano tambe bini. Bo tata ke mira bo riba e stage akinan. Maya instrukshon pa mi amado. Mariano. Ok, ta bon. Sí. Mi tabata kier a informá presentenan ku Suzy Camila Römer tabata henter dia awe ku nos. E tin un kompromiso awor akinan. Pero Mariano el a manda felisitá bo. Anto el a manda saludá tur hende presente awenochi, e ta ku nos den pensamentu. Awor, e siguiente ku nos ta bai hasi ta, nos a bisa nos ta un gobièrnu on the move, nos a bisa nos ta un gobièrnu di inklushon, nos a bisa nos ta un gobièrnu ku ta hasi e trabounan huntu. Ta p'esei awor kinan mi ta bai lesa e oorkonde, anto mi ta pidi nos Minister President i señor Armin Konker pa huntu entregá e oorkonde na señor Mariano Luis Heiden i despues e chèk ta bai wòrdu duná dor di señora Zita Jesus Leito i señor Steven Martina. Bon, mi ta lesa e oorkonde promé. E oorkonde ta na hulandes. Oorkonde behorende bij de vijfde tweejaarlijkse Premio Boelie, sorry, Premio Willem C.J. Boelie van Leeuwen. Op voorstel van de commissie en krachtens het besluit van de Raad van Ministers van Curaçao de datum 4 oktober 2017 verleent de regering van Curaçao aan de heer Mariano Luis Heiden de premio Willem C.J. Boelie van Leeuwen 2017 voor zijn intellectuele prestatie op journalistiek gebied. De heer Heiden heeft 38 jaar als journalist gewerkt op Curaçao en kan zijn vak voeren gebruikmakende van verschillende thema's. Dit doet hij op een originele, inspirerende, blikverruimende, interactieve en soms wellicht confronterende wijze. Boso sa kuantu mi ta primi mi wowo i nan ta lubidá ku mi a kuminsá bira grandi. Oké. Zijn vaardigheid om het nieuws te analyseren en zijn eerbied voor waarheid en voor het recht van het publiek op waarheid valt hierbij duidelijk op. Mariano, mi ke papia diga mas ke bano iso, bo ta papiando ku bo ñeta. Pero bo ta skuchando. Oké, awor si. Zijn prestatie getuigt van brede kennis, visie en creativiteit en is eilandsoverstijgend. De heer Heiden heeft als journalist bijgedragen aan de naamsbekendheid van Curaçao binnen de voormalige Nederlandse Antillen en het Koninkrijk, maar ook binnen het Caribisch gebied en de regio. De heer Mariano Luis Heiden is voorstander van het goed gebruik van onze moedertaal Papiamento. Met zijn nieuwsberichten en rapportages beïnvloedt hij de samenleving op een positieve en verfrissende manier. Hij kan als voorbeeld dienen voor de journalistiek in het algemeen op Curaçao. Curaçao, 10 oktober 2017, getekend door de minister-president van Curaçao, de heer Eugène Rhuggenaath, MBA, MBA, en de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Dr. Anders Marilyn Alcala-Wallé. Awor mi ta pidi Mariano pa bai para na su stage bek, anto ora ei nos bai entrega e premio. Mira un tiki pa nos. Ok, e weri awor señora Zita Jesus Leito. Sí. Y señor Steven Martina. Pasando. Asina ku nan nos a traha ku otro henter dia komo ministernan. Pa Mariano por a haña e premio awe merecidamente. Gradiciendo bosan, bosan tin mag di retira. Anteori permiti mi tambe gradici mi ta ke pa Lisette Sambo Velder keda. Mi ke pidi bosan un aplauso masha masha fuerte pa Lisette. Awor mi ta splika di bo. Pasobra na momento ku mi a tuma e enkargo di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, mi a haña un petishon di Konseho di Minister dirèkt despues ku nos a kaba di selebrá Dia di Bandera. I e enkargo ku mi a haña tabata pa nos ban selebrá i konmemorá e fecha di dies di òktober. M'a tuma diferente konseho di nan mes, anto huntu ku mi tim interno nos a sinta, nos a prosesá, elaborá kon tin mihó manera pa por selebrá i konmemorá e fecha di dies di òktober. I e motor grandi tras di e organisashon aki ta e señora ku nos ta mira aki ku a sa di tradusí. Ku a sa di tradusí e petishon di Konseho di Minister den akshon pa nos a kana yega na ayera. Bo sa mester mira e impreshonante krónika, e òpsèt di e kafé literario, e enkuentro di awe meinta interreligioso, Union den Diversidat, no ta sin mas hendenan òf e voorgangernan a papia bon. Instrukshon di un direkshon, Union den Diversidat. Kon nan a òrganisá despues di mahinta tur e kuater barionan. Kon nan a òrganisá awenochi Premio Bully van Leeuwen. I m'a bisa nan, Ami no ta kontentu ku mediokresia. Esei kada bes nan ta tende den mi servisio. Mi ta bai pa ekselensia. I nan a hasi un trabou ekselente. Un aplauso fuerte pa nan. Henter bo komishon, Lisette, Ministerio UCS i Ministerio di Asuntunan General, un fuerte aplauso pa bosan. Masha, masha, masha danki. Naturalmente nan ta bisa teamwork makes dream work. Dus un danki na tur mi coleganan di UCS, AZ, Cas di Cultura pa realisa e soño di nos gobierno. Masha masha danki un disfruta di nos anochi cu nos a clausura modelando Profesionalismo, pa huntu na caminda nos realisa e maximo potencial di nos pais cu tanto nos ta stima cu ta Corsou. Mariano bisa wori cu no ta perde speransa, Premio Cola Debrot. Locual eigenlijk mi a pidi Pa hasi eigenlijk ta un apelashon na, nos por pone na nòmber di komunidat, pero e ta bin mas for di un sintimentu. Awor ei nos prome minister a papia over di su eksperiensia ku su tata, ku Mariano. Ami por papia di mi eksperiensia ku mi opa, skuchando e programa Kabes tur anochi, kon dor di esaki entre otro a lanta den mi e interes pa informashon sigui krese etc. Señor Mariano Heiden ta un di e diferente periodistanan ku nos a konosé den nos komunidat ku un trayektoria impreshonante, ku a hasi sigur masha bon trabou. Su dilanti el a menshoná señor Orlando Cuales, pero bo tabata tin tambe señora Eileen Lohman, señor Edsel Everts. E realidat ta, sinembargo, na e momentu aki ku nos klima periodístiko no ta esun di mas apropiá, pa mi usa, pa falta di mihó uso di palabra. Dus mi ke dirigí mi mes, mi ke, mi ta spera ku e entrega di e premio Bully van Leeuwen awenochi na e área di periodismo na señor Mariano Heiden lo inspirá no solamente den señor Mariano Heiden, pero den otro miembronan di prensa tambe pa ban trapa ekselensia. E premio aki mi ta kere pa tur kolega den periodismo mester mustra ku realmente tin bista riba e trabou periodístiko i nos minister a kabe bisa periodismo tin un ròl sumamente importante den nos komunidat pa salbaguardiá demokrasia. Laga nos ban tuma esaki Mané mester ta di moda ku nos por stòp di tin periodistanan ku ta skohe pa kore for di e trabou, ya, i ku nos ta haña mas hende ku ta aspirá pa drenta periodismo. Ami sigur ta un hende ku ta atmirá masha hopi e trabou, konsekuentemente dor di esei mi no ta yama mi mes periodista, mi ta yama mi mes presentadó di programanan, pero e afinidat, e Lo e lèsnan ku mi a siña, no solamente di Mariano, di Orlando Cuales, di Eileen Lohman, pa e manera di para, Yves Cooper tambe ta un di nan. E forma ku nan a bin ta hasi nan trabou e ta nifiká algu. I nos mester di mas. Sino aki 38 aña, lamentablemente nos lo tin mas polémika rondó di skohe un periodista i kisas lo no skohe at all. Dus pa evitá esaki mi ke hasi un apelashon pa nos ban traha den e komunidat aki na un klima periodístiko ku ta inspirá hende pa bira periodista i traha e trabou konforme e reglanan stipulá. Masha danki. Asina asina ku nos por a yega na e final di e anochi di entrega. Na nòmber di Gobièrnu mi ke gradisí naturalmente tur esnan ku a hasi akto di presensia awenochi anto kompañá Mariano riba un dia asina importante p'e. Nos no ta bai ainda, nos tin algu di bebe, nos tin algu di kome. Anto bosan por keda ku e músika dushi di Herschel and Friends, ku mi ke yama ariba atrobe, pa nan por sigui toka. Nan tin toka wor aki pa nos un ora largu. Tanten nos por sosialisá ku otro, anto naturalmente tur hende ta haña oportunidat tambe pa por felisitá Mariano pa e premio ku el a gana awenochi. Kimen nos ta invitá Mariano un bes aki pa Mariano tuma para aki dilanti di manera ku tur hende por pasa pa duna Mariano ablief. Style di Mariano di style di entiero.